Lama mah udah pengen banget nyumpahin. Entar. Gampang itu mah. Sabar coy. Sabar. Wiwitan udah bunyi baru. Ia rasa diri saya kalau memang demikian. Saya pandang pada jabatan saya. Nah, cocok, cocok, cocok. Benar, kita kudu punya pikiran panjang. Saudara mah jangan teman-teman kita sayang. Sebab yang namanya saudara, kalau kita aku teman-teman, kalau giliran dia kaya ya mau ngaku, kalau kitanya susah. Kalau saudara kita susah kita aku, nggak berhenti-berhenti minjem duit sama kasbon. Tuh. Apa yang ponakannya juga tahu asal dia pintar-pintar, hari ini mau minjem duit. Teh. Udah gitu ngeliat kalender. Udah. Tapi kalau kita duitnya banyak, pangkat kita tinggi, boro-boro sifatnya orang lain, boro-boro sifatnya saudara orang lain, kita akuin saudara, mau jadi saudara kita kalau kita kaya. Nggak dibel, nggak datang. Kalau emang kita kaya. Agung Baladewa mendengarkan omongan Wiku Daronan, gelap mata kuda kuping. Sebab omongan Wiku Daronan bukan tiban sekedar omongan, tapi omongannya dicampur pakai ilmu, dicampur pada pengebisan. Maklum Wiku Daronan bagaimana? Ya siap saya bela negara. Lagi saya bisa seperti ini karena negara Astinapura. Yang kedua, agar sebelum yang lain mau dihancurin di negara Marta, Betara Kresna dulu yang kudu dibunuh. Kalau Angger bisa ngebunuh Betara Kresna, berarti Angger bukan tiba ngomongan, benar-benar berpihak ke negara Astina. Waduh, jadi kaulah harus membunuh adik saya yaitu Betara Kresna. Itu kalau emang benar-benar Angger berpihak ke negara Singapura. Udah aja lah, kita sumpahin aja langsung. Kelihatannya makanya ini ragu-ragu si Agung Baladewa. Entar dulu Rama, kata jangan main sumpahnya. Jangan apa jatuh sumpah Agung Baladewa, sebab ini mau Dewa tombak kamar orang tua diri aku tahu sendiri emang sama ambek rada gede, sama minum masih doyan. Dia emang nggak boleh lihat air yang merah-merah. Main sedot terus. Waduh. Ya baiklah. Kapan kira-kira saya harus datang di hadapan Betara Kresna? Lain kapan besok kita udah pindah ke Ukraina. Emang besok nabung di Ukraina? Itu kalau mau pindah ke sono. Ya, kalau kita bunuh dia di sono. Iya baiklah. Batara Kresna jangan enak tenang dari sabda. Aku akan Baladewa aku dari sabda. Tuh kan, asal saya yang ngomong, Rama yang nyodok-nyodok, saya yang ngegesek-gesek, Rama yang nyolek-nyolek. Wah nggak kena asal disodok, digesek, dicolek. Ya kalau kebangetan dicolek itu dikit. Apa asal dicolek geli dikit? Cebol. Sekarang udah mulai beger ya mah. Orang dibagi terus. Ayo Rama. Jangan sampai nanti si Agung Baladewa ini berubah pikiran. Kita iringi terus si Agung Baladewa ke sini. Agung Baladewa terkena omongan bujuk rayu Wiku Darona yang memang terkenal karena omongannya dicampur pada pengebisan sehingga gelap mata udah kuping sampai di Meralaya di negara Batang Kresna. Sebelum bertemu dengan Batara Kresna, Agung Baladewa bertemu pada Samba maupun Arya Sentiaki. Kresna, tinggalkan itu negara Meralaya. Aku yang pantas jadi raja di Meralaya. Wah, wah Agung Baladewa, wah. Sama kasih tahu orang tua sampean. Kakak Agung Baladewa sadar, kakak sadar. Mana si Batara Kresna? Tunggu dulu, wah, tunggu. Lawa rokok. Kasih jalan pada Pak RT anaknya. Masih ada. Apa namanya? Masih jalan, apa namanya? Bahwa ini berlaku. Bahwa kita Kaget kuniraan ningali Raden Samba juga Sandiaki ningali Agung Padawa ya Agung Padawa. Dan gak disangka bisa ketemu pada Gua Agung Baladewa. Itu memang dari apa sebab jauh Gua Agung Baladewa belum kelihatan, tapi suaranya udah kedengeran. Nanyain drama Betara Kresna. Kang, umpama ada masalah, umpama ada persoalan yang namanya orang sama saudara, maka bagus jelek kita musyawarah. Sedikit banyak maupun kesalahan harus saling hampura. Namanya orang sama saudara, dan sebabnya namanya orang sama saudara maka gak ada bekasnya. Kecuali kali istri ada bekasnya. Bagus jelek juga emang saudara diri kakak atuh. Nyatanya Batara Kresna. Pernah ada istilah buruk-buruk papan jati sekering-keringnya jahe. Mau diaku mau kagak yang namanya jahe mah tetap pedas. Si bangsa. Aku lagi dinasehatin pada diri sampean, aku nggak ada urusan pada Samba maupun Setia. Aku ada urusan pada Betara Kresna. Minggir nggak jadi cilaka diri sampean, tapi nggak minggir tak pakai ini sampean dua-duanya. Oh, si Itu memang dari apa sebab? Nyatanya Wagung Baladewa teh nyari kadan Rama Batara Kresna. Itu mah bukan urusan diri sampean. Yang jelas, sebelum Batara Kresna gugur, Agung Baladewa gak bakal mundur ini dari negara Meralaya. Kamu benar-benar udah gelap mata, udah kuping, Kakak. Maaf, Kakak. Kalau memang kejadian tujuan diri kakak mau ngebunuh, nyatanya kakak Batara Kresna, sebelum Batara Kresna bisa ketemu pada diri kakak, Setyaki dulunya bakal jadi palang. Apa? Apa? Si bangsa Setyaki pakai jadi penghalang, mau dimati duluan. Sabar. Wah, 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 wah. Wah, apa? Maaf, Wah, jangan lagi sifatnya nyatanya Setyaki, sedangkan Raden Samba juga bakal jadi penghalang. Coba-coba jadi penghalang, dimatiin diri sampai dua-duanya tahan. Hati-hati. Sabar, Dewa. Apa udah kopi kembali ada Pak Gubernur. Keluarin keris diri jangan sombong dulu, Kakang. Belum tentu Kakang sanggup ngadepin keris diri itu. Tuh, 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 tuh. Nih. Capek-capek main silat, ayo. Mau dari depan, dari belakang. Mana pilihnya kira-kira paling empuk? Maunya tuh gimana, Peda? Tahan, ayo. Lagi keris sudah gak masuk, pantat aku lagi sorokin. Si Satria suruh keluar depan. Aku gak urusan sampai Satria. Bagaimana, Kakang? Rekod. Ya bis gimana lagi, kita kasih tahu aja orang tua dari sana. Mudah-mudahan Betara Kresna bisa ya kasih penasehat. Ada apa ya? Duduk dulu, duduk, duduk, duduk. Ya rasa diri saya bisa celaka kagak lama. Bagusnya mah sekarang juga tinggalkan ini merah layak, biar saya jadi cilaka juga nggak jadi soal, asal jangan ramah. Jelasin dulu, duduk persoalannya. Ada apa? Juga terima kasih anak mau berkorban buat orang tua. Jadi sebenarnya begini, Rama, datangnya Wa Agung Baladewa ini ke negara Meralaya tujuannya mau minta nyawanya Rama Batara. Tiap-tiap Rama mau dipinta nyawa juga tentu ada kesalahan. Memang dikasih tahu kesalahannya apa? Iya, kalau soal kesalahannya emang nggak dikasih tahu. Yang jelas sebelum Rama hilang punya nyawa, nggak bakal mundur Wa Agung Baladewa ini dari Meralaya deh. Ada-ada aja lagi persoalan. Mana gerimis, mana ada persoalan. Aturan main tidur ini kita.